tarkul ta'allum kabirah. Desya paleng rayeuk, desya hana jak beuet. Sidroe ayah geuneuk peunikah aneuk, gobnyan hana geujak beuet, han sép ileumèe fardhu ain. Droeneuh bang nyang na aneuk dara nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe bèk lé neupren bak aneuk jak beuet. Tarkul ta'allum kabirah. Desya terbesar. Lheueh desya tinggai seumayang. Kadang raya nyan lom. Desya teuh, desya han tatem jak mita ileumèe fardhu ain. Desya hana jeuet ileumèe tauhid, tauhid dasar. Han jeuet ileumèe tasawuf dasar. Ét na ilèe tameurunoe ileumèe tasawuf. Ét bèk lé bulu keu donya. Bèk lé geutanyoe iri dengki keu syahra. Dan lé geutanyoe bèk na ria dalam até. Trép teungku bak takeubat nyoe. Nyan geukheun ileumèe fardhu ain dalam ileumèe tasawuf. Meunyoe tanyoe mantong lagèe nyoe cara, seumbahyang gohlom gèt mo, puasa hana gèt meukri, jakeuet hana gèt muphom. Gara-gara hana tajak beuet, geukira tanyoe pasék leumbui sa. Tiga hana tatinggai seumayang, tiga hana taseumayang, tanyoe pasék geukira. Tiga tameuupat geukira ureueng pasék. Droe na neuupat gob bang. Droe singoh beungoh neupeunikah aneuk neuh. Bunoe seupôt na neuupat ureueng. Pasék droeneuh. Bèk neuadang wali u kantô. Kiban cit. Singoh beungoh sigohlom neujak u kantô nak peunikah aneuk, jak bak rumoh ureueng neuupat nyang lakèe meu'ah ilèe. Meunyoe gohlom jipeumaáh, neutunda peunikah aneuk. Hana peue that neukarat. Hana tuco neuh singoh. Hana keuturonan neuh. Nyan aneuk nyang lahé bak awak nyoe kon aneuk nyang sah. Ureueng peubuet desya rayeuk, pasék. Nyang paleng pasék hana jak beuet. Meunyoe hana jak beuet desya rayeuk, maka ureueng han tem jak beuet pasék. Han jeuet dong keu wali nikah, han jeuet dong keu saksi nikah. Meunan teungku, óh watèe ka tabeuet rupa jih, oh, kubrat lagoe. Sabab óh watèe hana tajak beuet maté Islam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Watèe tanyoe han tatem jak beuet Islam geutanyoe maté keudroe bacut-bacut. Pakon? Pakon jeuet keu maté? Hai roh tapeubuet desya, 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 desya. Islam nyang na bak geutanyoe layèe keudroe bacut-bacut. Gadôh, gadôh, gadôh. Naudzubillah sampai trok bak tingkat gadôh iman. Lagèe nyang ka gadôh-gadôh gob. Bèk sampai keujadian nyan bak aneuk cucoe geutanyoe. Ka maté jut majut. Itu ujeuen kareuna ka khém ngon bèe bangké geuklik Nabi Isa, geumeudoa bak Allah Taala geulakèe ujeuen. Itreun ujeuen ipeulayeue bangké nyan, ipeuhanyöt bangké-bangké jut majut. Ka gleh donya ngon bangké jut majut. Ureueng nyang ka meuninggai geupeutreun geutanom. Óh lheueh nyan ureueng nyang na di Bukét Tursina treun lom keunoe miyueb kareuna ka aman. Teungoh treun nyan Imam Mahdi sakét. Dalam peurjalanan treun, trok u miyueb Imam Mahdi geuwoe bak Allah. Geucok Imam Mahdi lé Nabi Isa beuseurta ureueng Islam nyang na bak watèe nyan, geupuwoe u Masjidil Aqsa, geuseumanoe, geupeugaphan, geuseumayang, geutanom. Ka aman donya ilèe siat. Beudôh Nabi Isa geubeurangkat geujak u Madinah. Geujak meuranto u Madinah. Trok Nabi Isa u Madinah geupeugah, Nabi Isa kareuna gohlom geumeukeuluwarga, na keuluwarga geuh. Artinya geupeujodoh gobnyan lé Allah ngon ureueng inong Madinah. Na keuturonan neuh. Ha, aléh dua boh neupeugah. Ha, pokok jih na keuturonan keu Nabi Isa. Óh lheueh nyan meuninggai Nabi Isa, geutanom di Madinah. Geupeugah, na nyang peugah teumpat gobnyan i sampéng kubu Rasulullah bak Raudhah uroe nyoe. Nabi geutanyoe, Abu Bakar, Saidina Umar inan bak kuburan nyan, watèe treun Nabi Isa singoh, nyan, i likôt nyoe geutanom. Berarti lheueh ureueng inan peuet droe. Lheueh nyan, lheueh wafeuet Nabi Isa, reuloh lom donya. Iteubiet dabbah. Dabbah, binatang iteubiet lam tanoh. Na nyang peugah iteubiet lam batèe. Talak jih putéh. Artinya beurubah-beurubah watèe meureumpok ngon kafé, kafé iteubiet. Iji dihôi ureueng, pakon geupeuteubiet binatang nyan lé Allah Taala geuyue dakwah? Karena hana lé beurlaku dakwah Allah Taala, maka binatang nyan lah nyang beurdakwah. Dudoe binatang nyan dipoh lé peureuté kafé-kafé. Lam Islam tinggai. Lé ureueng Islam nyang beuriman ka geuplueng. Óh watèe dudoe aman lom, hana trép-trép peuet-peuet ploh uroe saho sagai. Óh lheueh nyan geupeutreun angén leupie lé Allah. Kiban angén leupie, angén salju. Ha, rihun bardah. Ha, lagèe meunan geupeugah. Rihun bardah nyan geupeutreun lé Allah Taala, itamong rata rumoh ateueh nama ureueng meuiman. Meunyoe teukeudi tanyoe na iman sajan teuh, tameudoa beuseulamat iman, meunyoe na udép bak watèe nyan, maka angén nyan itamong lam rumoh tanyoe. Ho itamong, khusus iseutôt iji ureueng beuriman. Itamong angén nyan rot idong, Kreueh utak, kreueh jantong, maté. Singoh beungoh, benar-benar teujadi huru-hara kiamat. Iteubiet dukhan macam-macam. Óh lheueh nyan hana treb keumudian, mata uroe gadôh. 3 uroe 3 malam. Óh lheueh nyan dibeudôh mata uroe jak meungadu bak Allah. Ka 3 uroe han itém teubiet. Geutanyong lé Allah Taala, "Pakon hana kateubiet?" "Ya Allah, han kuteubiet lé." Neupeugah lé Allah Taala, "Man ho keuneuk jak?" "Ya Allah, neupeuidhin lôn kusujud inoe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai mata uroe, ukhruj ma syi'ta." Bék nyan keuputosan kah, peurintah lôn bak kah teubiet, óh uroe nyang galak kah jeuet kateubiet. Han katém teubiet rot timu, kateubiet óh uroe nyang seunang kah. Ibeudôh mata uroe ipiléh keudroe, iwét-wét ban saboh donya. Tapi hana ipeudeuh-peudeuh droe. Dudoe icok keusimpulan kareuna Allah Taala geuyue teubiet óh uroe nyang galak jih, iteubietlah mata uroe rot barat. Jaga ureuëng, mata uroe ka rot barat, nyan pintoe tobat Teungku ka geutôb. Bék lalée-lalée that dalam dunia nyoe. Óh watée mata uroe nyoe ka iteubiet rot barat, sama deungon ubena ureuëng nyang munafék, ureuëng kafé tinggai mandum lam donya, nyang beriman ka meuninggai 3 uroe nyang ka u likot. Pakon geupeumeuninggai ureuëng beriman lé Allah? Kareuna keuhidupan paleng seungsara. Keuhidupan paleng brat adalah meulihat suasana kiamat nyang seubeunarnya. Nyan ureuëng geumeuplueng-plueng, geumeuklik-klik, beudôh ureuëng bak geungieng mata uroe rot barat, ranggong jak tueng ie seumayang. Óh watée geutueng ie seumayang geujak cok Quran, óh watée geuneuk beuet asoe Al-Quran meusiôn tan lé. Al-Quran mantong na, tapi tulisan gadôh mandum. Na ureuëng barokon jeuet geukheun kulhu, tapi gobnyan munafék, ureuëng meuiman. Geulawan-lawan Allah Taala keudroe geuh. Peubuet desya galak-galak gobnyan, até na ureuëng taubat, paké ngon ureuëng. Meunyo tapeugah bék neupeubuet nyan desya neuh, keu geutanyoe beungéh geuh. Geukheun barang meugapeue geutanyoe. Watée tatham aneuëk geuh bék peubuet salah, keu geutanyoe jeuet keupaké, keu geutanyoe jeuet keudawa. Nyan ban akai nyan geukheun munafék. Watée ka iteubiet mata uroe rot barat, geubeudôh gobnyan bak geungieng hana lé tulisan Al-Quran. Geuduek keu barat bak geukira keudroe geuh geuneuk taubat. Watée geuneuk kheun, bék ilée geuneuk hafai Quran. Kulhu geukheun Teungku geupeugadôh lé Allah. Maka bak uroe nyan hana lé beurlaku ibadat. Sigohlom teulambat, sigohlom maté tanyoe tawoe bak Allah, taubat syedara meutuwah. Mak tanyoe, yah tanyoe ka geuwoe bak Allah. Peue tajak peukriet droe tanyoe tatinggai dalam dunia nyoe? Umu ata Allah Taala jok, masa ata Allah Taala bri. Keumatian nyoe pasti teujadi. Keumatian bukan untuk diratapi, tapi keumatian nyoe adalah untuk tapeusiapkan diri. Siap hana siap maté nyoe pasti teujadi. Le amai hana amai maté nyoe pasti trok. Nyang namanya ka maté mak meutuwah, kiban nyang geukheun maté, hayyun la yamutu abada. Setelah mati, kita akan hidup kembali. Udeb bak watée lheueh maté nyan sama dengan udeb nyang hana maté-maté lé. Kita menunggu kapan waktu akan hadir kepada hari kiamat. Kuburan teumpat tanyoe tinggal, terkadang-kadang itu nikmat, terkadang-kadang itu laknat. Makanya dalam doa seumayang manyét, na saboh kalimat bak doa seumayang jeunazah, "Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Artinya, kuburan itu berubah kepada dua tempat, terkadang-kadang menjadi syurga, terkadang-kadang menjadi neraka. Alangkah berbahagia ureuëng nyang maté seulamat iman na ibadat, maka kuburan itu akan berubah menjadi syurga. Na'udzubillah, kalau yang masuk dalam alam barzah itu orang ahli maksiat, tanyoe desya cukup jai hana tataubat, taubat cuma peugah-peugah bak babah, taubat cuma taceukat-ceukat mantong, cuma tareuncana untuk beramal, tetapi geutanyoe hana pernah beramal. Kenapa? Karena kita sudah tertipu dengan ajakan syaitan, sehingga kita lupa jalan nyang ka lheueh geucipta lé Nabi Adam woe u syeuruga. Tanyoe dari